Сара скъвабыз, сара спсы апш йызбауа акъвабыз, гӏвычӏвгӏвыс бызшвала йымчважвазтӏхӏва хабар гӏальамат щарда гӏаснахӏвхуеитӏ. Ауи гӏаснахӏвхитӏ хӏуагӏа ртурых, хӏзаман атурых. Асхъан шӏас агӏан конкурс объявить рщпан ансамбль, госансамбль апны, аконкурс апны ауаъа лара къвабыз дасуата аконкурс зымгӏва проходить зщпаз зымгӏва лара къвабыз дасуамца йапшуан. Уаргьи ауи аконкурс уалан? Саргьи ауи аконкурс салан, щардагӏвы хӏалан, ауахъвырквын Агирбов Хадиль далан, Нираргӏа Цацу далан, сара салан, Джыгватан Мухӏаммад. Ауат зымгӏва конкурс анакӏвша агӏан хӏгӏанхатӏ хӏынханыс. Зульу ауаъа дхӏкъвабызчын. Зульу апхъалагьи дыздыруан. Дагӏвгьи хӏазаъахитӏ. Зули лапшта сара аискусство садынхалитӏ уже сквш 85. Ауи асквш 85 апны Зули лапшта йасуата, йнархъата, йграмотната къвабызчыкӏ гьсымбастӏ. Зули йахьчӏвала йгӏауахвырквын хӏабазаргӏа апны щарда дхӏхъмаштылуата, щарда лунашва хӏхӏвауата, лыхьыз бзила йхӏхӏвауата, щарда уыс гӏаталпхьадзагьи ауи лыквчважвауамца абзазара зымгӏва йакӏвшауа апны дгӏаргвалашвара атахъыпӏ. Зули лапш къвабыз йасуаз дгьхӏымамызтӏ ухӏвитӏ, ачӏвыйа ауи ласща лкӏгӏарата йамаз, уахьчӏвала дызларапшымыз ачӏвызйа? Зули ауат рашӏыс дызхӏагӏаз аъам. Хвабыжта грамотно дапхьун. Лара кӏара лгъван. Арахькӏьычвква зымгӏва ауат самоучканта йасуан, барс ахщагьи йацасуан агъвыджьгьи ансамбль «Зарыда», ауигьи ауаъа дасуан. Ну, зымгӏва збжьахуаз, зымгӏва бзи йгӏбуз, учительта йхӏымаз ауи амузыка уысла йарыжв Зули лакӏвын. Костя, Зули уари ансамбль шврылата щарда швацынхатӏ. Йапхъахауата швгӏвыджь швшанйаз удырхума? Йыздырхитӏ. Са ауи асхъан схвыцта прицепщикта сынхун. Хӏпны сгӏайхын йхъвлата. Хӏыдзхъа таца дгӏаргызма или гьсыздырхуам, или день рожденизма. Гвыргъьаракӏ аъан, щта, ауи агвыргъьара апны Зулигьи танцоркӏ длыцта днейитӏ ауаъа, или днартӏма, или днейтӏ. Ауи апны хӏпны сангӏаджвылцӏ асхъан йсагӏатӏ къвабызбжьы. Барабангьи йасуа, къвабызгьи йасуа. Саргьи сцатӏ ауи апны. Сцан, ауи танцор йлыцыз дгӏахӏванта ауыла йашӏасхуан. Ну, са йанашӏасх асхъан йауаштӏ, йауыпӏ, йауыпӏ анырхӏва, йауру почему йауру, са ужвы сгӏахӏва, саргьи сгӏахӏвуаштӏ схӏван сгӏахӏвытӏ. Сгӏахӏвын Зули ауаъа сылбатӏ. Зули сылбан, сангӏахӏву амщтахь йгӏасалхӏвтӏ: Костя, уней, утахъызтын ансамбль унацрахпӏ, лхӏван. Щта сгӏайын ауыла ансамбль снарахвтӏ. Щта салазцӏаз Зули лакӏвпӏ щта. И уацӏыхъван Жорагьи саргьи щта хӏайщчва апшта хӏабабун, ну, хӏхвыцта хӏадзынгылтӏ, хӏхвыцта ансамбль апынгьи хӏацынхатӏ щта. Зулигьи ауи лпа йапшдзата сылбун. Ну, хӏан хӏызлыпхьуз вообще Зулей. Абы апшта ансамбль сгӏарылалтӏ. Ансамбль уангӏарылалуа ахӏва уаналага, Миразма Зулей лкъвабыз уагӏахӏвныс? Ну, лкъвабыз бзичкӏвынта дасуан. Зулей рыцӏа бзи дасуан Рахьарат рацкӏысгьи. Ну, Рахьарат уацӏыхъван акӏвпӏ Зулей лкъвабыз йасща, ауи йапшуа, уацӏыхъван сидрума, ансамбльгьи шцауа гьумдырума, сначала ахӏчваква йырпшуамцара Рахьаратгьи ауи йахьпшыхуамцара йтанцорхитӏ. Абуи апшдзата агагъв лбжьатӏ Зулейгьи. Щта, да, йучӏвырпшуамцара. Гастроль швъацалуз агьиуаз араса гӏаншара джьащахъвата Зулигьи далата кӏара гьгӏаугваламшвахума? Аган гӏасгвалашвахитӏ, ауи хӏмашинаква гьамуазтӏ ауи асхъан. Зджьара хӏлахун, зджьара хӏмашина птшуан, зджьара сидрума абуи апшта ага щарда гӏахӏалхӏван ауи, ну, хӏгвы алырбзира ахъазла. Машина хӏацӏагварквынгьи сидрума зджьакӏ лхӏваквын ауи адыгьала. Уахьчӏва радиола къвабыз бжьы угӏарыквын, къвабызчвква йара макъымкӏ йасуата Зули лкъвабыз узыгӏадыруашма? Ужвы бырзагьи гӏаздырпӏ Зули лкъвабыз. Конечно, ауи йгьлапшым вообще. Ауи лкъвабыз йгьапшым ари хӏкъвабызква бесымуазугьи. Абжьыла зынла йудыруаштӏ Зули. Зули лара дасуазтынгьи, ну, лкъвабыз. Лкъвабызгӏваца акӏвызма дасуазымкӏва датша къвабызлагьи дасуан. Акъвабыз акӏвма йгӏаудырхуа, ласща акӏвма йгӏаудырхуа? Ну, ласщагьи, акъвабызгьи, аубагьи этот самый, йалудыруаштӏ. Зули дасуа или датшаджв дасуа, даже Зули лкъвабыз акӏвызтынгьи. Декада анакӏвшуз агӏан Москва заказ рщпан Китай рпны ковёр. Ахӏагъара 5 сантиметр надзауата йгъарбатӏ. Ауи аковёр апны 500 человек хӏгъахван. Весь мир къарута йрымаз зымгӏва, адна преподавательква, абалетмейстерква къарута йрымаз зымгӏва зырган сюита рщпатӏ. Ауи асюита апны йырщпаз апны Зули дасуан хӏа хӏпны. Зули щардала дгӏащтӏырхтӏ. Ну, адна Нальчик ркъафа золотой медаль гӏанагтӏ. Хӏа хӏЗули награда гӏалыртатӏ. Зарыля, басквш щарда Зули блыцта ахӏвчва рансамбль гӏабырхӏван ачкӏвынчва, ахӏвссаква. Ауи агӏан швшпаднагал Зули, бари ба швпаралал ауи ансамбль? Архъа сынхауата йнайын хӏпны йпшгӏауан, Зули лыцасра заджвы дгьылмауатӏ са саъамзара. Са архъа сагӏаргъычымгӏван сагӏаргын, скъвабызгьи хъагьи къачӏвахыта слыцасын, амыз апынгьи первый категория гӏасыртхтӏ. Слыцасын ахӏвчва. 10 сквша хӏацынхатӏ лари сари. Аобласть апны йпшгӏан ба бакӏвымкӏва заджвгьи дгьлыквымцӏатӏ. Заджвы дгьырмауатӏ аобласть йпшгӏан. Йлыцасрыз, йылыцан йыздыррыз ауарадква. Зули, бари швацыта швызцуаз, ауат ачкӏвынчва, ахӏвссаква йызлагӏабырхӏваз уарадкӏ бхӏызгӏасайуашызтын. Сайауаштӏ. Йыздырхитӏ йапхъахауата Зули запись дгӏайта, ауи агӏан музыкальный отдел сгьнымхузтӏ. Ну, Зули анчвата дхӏпхьадзун амузыка апны, амузыка апны зымгӏва гӏайлахвырквын, къарчазтӏ, нагӏвайзтӏ, акъабардейква зымгӏвагьи ауи лапшта къвабыз йасуаз аджвы дгьаъамзапӏ. Бзита йызбитӏ санахьан йкъвабызчквагьи, бзита йыздыритӏ ауат шасуагьи, ауи Къвабыз амакъым ауи дшасуаз заджвгьи дгьзасхуашым зыбуаса, ауи дшасуаз апшта. Йаухырквын са йапхъахауата Зули данызбаз Нагӏвай кыт хӏтан хӏа, Эркин-Халк. Хӏаба главный бухгалтерта колхоз дынхун ауи апны. И дгӏайын ауи йхӏватӏ: йахьчӏва ансамбль гӏайитӏ, йхӏватӏ, хӏан тшрыхӏазыр, йхӏван. Зули ргӏайуаштӏ, йхӏватӏ. Ну, Зули зырхӏвуаз сацхвыцын дгьсымдыруазтӏ щта ауи зырхӏвуаз. Йапхъахауа класс сцун ауи. И клуб хвыцкӏ аса, ну, апхъа клубква шаъаз апшта пещ хвыцкӏ апны сценагьи хвыцта йамата, ахъычвквагьи хъагьи лырхын, ансамбль тшгӏадырбун. И Зули дхвыцта, ну, лкъвабыз абжьы уыжвгӏандзарагьи слымхӏа йтгӏвитӏ, ауи дызсуаз амакъымква. Ауи йшлыркьахваз, дауахырквын гӏвычӏвгӏвыстагьи лгӏвычӏвгӏвыс сахӏатгьи агамса шӏашватӏ. Ауи дгӏайырквныс, ну, пхаракӏ дпхата, ари Нура гӏалхъыцӏуазшва акӏвын дшызбауаз са. И азапись йанхӏчпузгьи аса угвы йалалырхӏвун. Йылхӏвауа ажваквагьи хъагьи уабжьауата. Аса нурхта йгӏалхъыцӏуазшва акӏвын йшаъаз ауи. Йацӏыхъвахауата ари амакъымква анхӏцӏуз аъан, ну, афонотека апны даул ацӏата мачӏпӏ вообще дызцуаз Зули гӏауахвырквын. Йацӏыхъвахауата Эдик Хачуков хӏва абазинка дырлапӏ ауи. Ауи лхӏватӏ, даул йацта тӏакӏв йызгӏврын, лхӏватӏ, ари уже сызцуа амакъымква, лхӏван. Ну, дгӏабгъагӏдатӏ Эдик, угӏай, уас, хӏхӏван. Дасын закӏы гӏвба-хпа уарад тшпырщаныс йангӏашӏалу лхӏватӏ. Ари ацӏай дызчӏвуда, лхӏватӏ, ауи, лхӏван. Ну, йласхӏватӏ, хӏкыт дауапӏ, схӏватӏ, Гвана Лёля дылпапӏ, схӏватӏ. Ачӏвыкъвара гӏадырчӏвытӏ, ну, Гвана Лёля. Лхӏватӏ, музыка гӏанарыйитӏ, лхӏватӏ. Скъвабыз аквцӏаква сырхьыцпхьадзагьи ауат йгӏасгваладыршвахитӏ хӏпсадгьыл ахъазла пельуанта агъачва йырпшӏагылаз хӏычкӏвынчва хьапщква. Суарад мачӏкӏ бсызгӏасстӏ, Зули, рхӏвалун ауат ахъвмарра кьахвква рагӏан. Саргьи дасу бзи йбуз амакъымква рызгӏатысщтуан. Йара Зули дшыздыруа ауи акӏвпӏ са. Счкӏвын хвыцта Къвбиналокт, хӏкыт Къвбиналокт днейуанта лъахӏыльчва рпны, йгьи лъахӏыльчвапӏ, йгьи лайгвачвапӏ, Кӏьышьмахврагӏа рпны днейуанта къвабыз дасуа дгӏабун. Хӏаргьи ахвыцква хӏцунта хӏлыцӏагыла арса хӏылпшуа, йхӏымаджьащахъвата ауи къвабыз дшасуа. Ауи аъара пшдза, ауи аъара бзи къвабыз дасуанта, ауи хӏкытчкӏвын Къвбиналокт апсыхӏва шабгу йгӏатыхӏвачвгӏун ауи акъвабыз дызсуаз. Зули дгӏайтӏ, Зули дгӏайтӏ рхӏвунта, щта акыт шабгаз гӏайззунта йлыздзыргӏвуан. Ауи аъарала пшдзата, гвапата къвабыз дасуанта. Ауи амщтахь асквшква цатӏ, сынхара